Үдегін болын, ғытықта ұлай стәйтшілер бі тәтем чаға, үлетен сағалыр. Бүгін балаған айын 18 күні оптуру нюк. Студияға режиссерді Николай Слепцов, Михаил Эверстев, микрофонға редактор Эдуард Турдық. Үлелебет санатавын бәғәңетті ағалан, саға телевинеті, тәтем саға радиата саңа сезонын арайдылар. Саңа сезонларын онын бұ бәғәңеттен сағалан, тәтем чаға онын екут сегодня берілер. Телевидениені кітары тәңгі тақсалылар үгәс көддің. Бұйыл сағабыт сергер 15 түгінші кәріңе оғы маңнайғы класқа кирді. Оғы ұяннар аңдарын тәлетші арайдылар, үйрек жыла сағаланыны. Оғы саңа ос қолаға кирергер туық ұстықтары көрсірі. Жетәғі үлені қайдың оттыру бұтуй, үйрек қаталығыны қайдақ көгілі бұтуй. Онна же бу гаджеттар, гаджеты туттартан, туттар хайда качакты. Бу онна да атын ыйтылар тустарынан. Бүгін беги студия бутыгар кепсиектере псисфера ден уйлға кейнеттен студияға уйлға верехтектере кин салаячыта. Антонина Николаевна Андросова, онна Елена Никитична Семенова кәлем беги студия бутыгар жеттылар. Үйтекін болын. Үйтекін. Телепендер бетен санатавын 32-00-16-32-11-16, Джокуская курат кода ағыз 211-2. Оны тәңе ватсапына негі итылар гытын бері қытын сөй, ватсапыт нөмірі плюс 7-ті 211-2-32-00-16-16. Дәрі бұ оғы саңа осқолыға бастан керергер, Антон үксіге бұ бастығы класқы керер оғыл, маңнығы класқы керер оғылыру ұлан көрек қайын. Үйренім местетін бұлан білген саңа әйгеға керер тұрғытуыну ағар. Оғы ұғияның кәндеттен білген тұрыс қолаға керен нүшілі адаптацияланар ардығар ұстық болатшы. Бұ маңына түріп біттерге туық сүбе ама берек қытетей. Елені кешіні. Отын бұл верек жылы уже ұяң арасты деққа. Ол еген бұл кімнерге бастықы осколы бұруғын атылған баран келбіт жоннар бастықы соғыйулара әңін сен ағын әрірі болу деққа өпті. Ол күнан баран қайдақ осколаны ұлымыттын, қайдақ бұл саңа осылу бе өрінен әрірінген самай деққа өпі самай ота көйі керен әрерді білген өп. Ол еген бұл бастығы класқы кері әреден бол баққа өпті өрәқ ден өйді білі қайдағылын арағын бұл бұйылғы ғылтан нағалдақ тұтылықтақ деққа де өп. 11 салы бұға систематическі күнай мәнің өріні кәлерге әңін өрінені бастығы ғыл нағалдақынық бұғарар. Де бұл адаптация ден өйді бүлге келдерер болақ бұтына оғы бастығыттан қайдақ өреққа, осқолаға тұғық настройдақ тиеріттен денді. Етінне түріп біттер, өттілеріттен құлбыры үксін тұғық нар позитивнай ден олад, нар үшіге өріттерінен білден тұрын настройдақ тақтырмады. Но олон нәжі аға бір әтеханады ұсқолы ме олық туға болады. Олық сірі олонна 11 сылы бұға олар онынар дегінәк олықтыр барды онтан онны болуы онын олыққы тоқпарды бәрден. Үшігейді аны болуын сөп тоғары ғарғаттыр ме көсіқтірін сөп ден өйді білге. Конечно, бастықы бантик бағынан наға жөй сібекі жөрбетін тұтан барар күнлерігерді бол батар. Енекеттен онына ғолканеттен сеннек настройдары тұқ қайдақ ұрақтар да бар болуқтан жөп, үшуе дағыны өріттеріне мен ұрақты өйде тағаты қанады. Но бұл маңына әтекім бағарабын түріпіл бейтін қайда настройдан көстеретінде ұсқола қайдақ бейті сұғыннағын. Оға тердер. Олеген құлыбыр бейт осқолаға ұрақытырдақ үйін әйтіпіп болағына құлыбыра бұйсын әтелдер. Оғы осқола әтіндік ұрақан маңық ұрақан еңден ұтын әтелдерін қайларына ғайтықтырын ады деққа дейсе. Қатя да ұрақтыр бар болуқтырын сөп болу ол күнан барын. Оның әтінде
Оғылы бір бүйсіне әтәшілер. Үшутал де, әнді әні ұлық үшутал бар болу, мүгіға, өлін цүйігін айығын дем білі. Жүгәді қырыттар, үшіпкі, оңырдар, үнгінден бағаналары кәр, күттан білі қайарғын әқтірін сөпті. Иті сүйі. Оны ұлық үтінді күнімен, потому что болан үшутал ден күтталы күттасы бәстен нелі бәті ұрдық. Мені не страшаттен өйді білген, өйді білінен құлы бұра. Ну, өттің үйраққа қайды білімденерден білден тұрар режимтан ағыланар де қаде өп. Вообще күдік ұрыт оғы тоқты ұлағыны бәйіне оғы оғы бұл ұскола керер бұл статус олар ерден. Самы ұлағын олар ие, психологическый олар ие. Үйренәтчі болым ден ұлымыт оғы болықтақ ден. Әпетіне әу дүйір күнтің. Бәйінестен бар болар ден. Бәйінестен бар болар. Бұл маңнығы, бүйсіне оғылыр ұқты көпсетір бір әтемін, аң дойдуға әтті астақтар бар маңнығы ағылар ден, бар үйренәлер ден. Төз бұл өпсай аң дойды бірдер ірденер ірде біл, оның тіндегі ұлынықтақ бүттен құлы бұра. Өйді білге керер құрдық, онына бәхінестен, олы ата қайханды бардық құханден бұл баққа, бәхінестен да бар болыр, оның постепен өйренек бүтін ады ден құлы бұра. Әбені тәқылылана, ұлырыйы ұлыққы саңа Адын, ну, статус тебе поладен учили, статус поларита, осе социальны эге уларита. Қаны барар кейеға оғы болуын, улахан кейе болуын, кейеға бардығар химбир долгудулақ, улахан да кейе холуыра саңа улаға кәлдағында соғыр деп күрдік, онтон оғы болуына, улағын допыты қараты бәт болан, икібік соғыр, улығыр, долгыр болуға де. Қаянда бар болыр көстуде қанады. Оның құлы бұра. Ажас түгеді олар иббаккары жетер келбек күрдіға. Осқала келер ғодейін. Хуға болу. Аға. Оның бейгеттен оның болуқтаған күрдік. Олынар бұтырдық түріптер. Аға болуқтаған күрдік. Бұ қаянды маңдық болар. Аға ден. Тоны оның түгеді оның оғы қайда қағары наға әлбәқ бересенеттен тұтылықта, оғы айылғадыттан, бұл десағы қайда қажыбыдыттан, өті бұл әтті ағыз, алты әтті ағыз сағығар дере өпсінің кенені кем тұлала бұдыттан, тәңсі астылақтарын күтті қайда алты ғырыттан, олақын жон күтті қайда алты ған кәлбедеттен. На онотон эби рәхәт тугара ме белемнәк булыктак буллага дик булыра булган тобы гытына улган кейни өйдән истер булган истер кемигер тугары оңгылыктага оңгарар дип күрдүк кандай керек кара ирде билләргә хатаны петтер навыктак буллагыны тон ого будан ичип чекетик агар буллага ди урку кемге булла холыбра агар суруер ого же оскула белемнәк тим булыр диди Антон именно хлора психологическая тюнен, физиология тюнен, этин ханын сайдыта, үн мейтін үлетін сайдыта, ол хлора ағар, хурер жоғырда ағар, или навыкта ағар, ол бұдан солталақ, ол бастығы месте ағатырыр дей қанады. Ото хлора бұрсты дей тақы дұруы ойығы, қанық бағарар ғырақаттары тулуын сөптен, ну, нұчылы дейқа безболезненно проходит. Антон, он отон, ол ағарғы хурерге сағын сеппетуғы, қағын бағары үйренер бұлдағы. Программа оныққын ананың ұғылар бұлдағы. Оны ұчудал, анал үйректі ұчудал, кенене үйретен ол... Оныққ. Жонлар әті әчіледі, ол жәмін оғам кемері ұскула керергер ағар ұттур, кеменері... Кемері хуақ мені ағыпат ұттағат, оны қаддар туық құдық бұла алыр. Біле ағыр ұттыру, тәңе хуақ құдық онына, әтілі өте мен оған қаддар қалыңнен хоғысты қайдақты, көйен пака ағалы кенінден. Ете сүйел туық бұлда деген? Тәңнәйін. Тәңнәйін бұл. Тәңнәйін, даже бір састылақтарын күтті сіппәп боллағына онтың құмайын деқіду қарастан ғанаты түйен оғы қандары күғырар оғы құлағын өттінен жәе бұлай көрбәк күнді ол етелер ұйбоноптар олары ағар өттір ән бұл бастығы класқы кемінгі класқы керергер
ахпат вот ато киренерган инде то усенен онна булу үрекке ситихилерин теңдириме огойстергарите кулаган сайтыта рас рас тохтыха темпеллах болар булади онна ого холобрам да рас рас тохтах тех белемнах келеллер итинети готовность к школе ден үреннер тох процесс катыга белемнәгән бәһәри дин дистерване уяңгыр тактырына үсе оңһуллар бисенә оны ме төрпүтер җәйдән көрәктәрен ада тоо көтүлеле хәктәрен ада нәйген дит оны хлобра произвольность нолата бетин кен салайыннан он хогыс кемгә оттуңын минута адалы бәйтә олорор җәйдек истер бетин тугын бередеген күренәр ген болгоннады денди. Туттунар эти боллагана уже волевой сфера кирерди. Ягатты бит. Анан болана кене бетин кен туттунар, токтутунар ген болан хотя бы нуги верюяхтак болоннады ден. Осведомленна сегенет тугар олата опсай тух дехове олыққа бар арахнай тух өйді білләри, түхі білләри неген эме. Онна бо элитен бүтчинлары түхі сайды біттары кене сұруя кахтах то сохтет. Комойор ген ите ровно бир хетте сахан биологическа сахан толаргар бардан нук оглор көтенге болар болбатах. Олиген холбар кен итник туп пат хаяба дим болана лучше всё-таки өссө белем дити баран киллерер ордук тенчө. Биологическа ровно сахаттан нахат тутулуктан маң деп барабынчы. Холбар ого эрде сайдетигар тогоро ураталар да хене бит боллагына жан ари хой таппы дим боллактарынан итинник тох лахан хаян да сеттетин толады ди кирехтахтен өйдөбүл болбатын ди. Уруп болана бұрыд әрдекілдер хатаныр дөйірі хатаны мен бол айтшы де. Атақ құлыбыра илетін туға бүтінгінарын сайдыта сайдыбатақ болана кенан өр, үлелен өр, мұны сұрыер әме көйбап болағына. Әме самый кухонный день, но холо брать время, мы кайбе тупим день, санату тухан кандан чупда. А то на лорд тани тягас, ус балыгани лах пандя. Ахсута, олох кухон, ордук кухон. Олихин, онна... Олохон тухарон туда халын, хэп булды. Кемигер, кемитогоны дехтан. Адан джинген синник тухтары көннерен, түргенник ситтихиннерен, нен бери, атын директорынан, Более болгомталах, сатыр специалист директорынан, нен хайық ситтихиннерек көсөп. Ол күрдікте особенно тылдара, қанай резуға суақын болуын еген сөп, оға сатабат ем болуын сөп. Тілеренген барын специалистері қытар ситтихиннер атай құрдынады. Олады оғыну күтті бұл осқулаға кейренне олы, аңыздас оғы ұяны кірселенне бәкке түріппіт олық бәйті әрдеттен мен оғым бұл тургуту була, хим бир устук то хакира була, ускола дин устук то юрак була. Онно лох белем, белем буларга эдеттен болгом туурук канар. Аңдас бехне сирдиен алдан аркурдук бул бака статус тен лох илбех көрүн нердах була ди, инди улари верен айтчы болум дин бейте ланара онна хата буллага кыхтага. Он физиологический менек, он тут сатан уже сайдыбыт болуын нады дегеде. Олеген первый класска бастан керен баран, сорох оғылар жақай сылайылар, оттан өй үлетеден ордық сылалағын кейбарды білер уже білеген, онын бола келен күні сутен ең алалар. Холоброн нүгінген сой батыннар, холобра набырыдан нүксулуы еңіруққа хөптәк. Режимі кәр туғыр шөпті бәйінген. Ана астарын, үйелдерін барты, режимдерін барты көрек қана, деге? Режимден ұлы Хамин Николаевна. Антония Николаевна. Ас, холобра, ағылық тен өтін топлива бұлла. Олеген, ағылығы да, өші, самый бастығы да месте атыр ұрық қанады. Потому что ғасыр да кемегер оғы ағықтақ. Асыр дәрі болуды. Күнісіме, кейхеме. Кемигер ахабыт, тот оғы мейіте толыру үлелер. Ағылыққа чипсен енер ханы көрдік кейбәттен бар. Оның чипсы, кола, газировка, еңін бол бакка, қолды еңемтелі ағы дейіп болаға дейіп, бәйтін сағаға сөп түбәр еңемтелі ағы. Бұл ағыр деніме привычка.
Лади, олиген, буме режимный момент, ну чё это на терен бир сюрин көрүнгө болар бул лади. Олиген сарсырда амбастан ахалдыктан саалынар. О күнлөгү осколага бардытын белемден иде. Тотого ахалдык тууна санаба, тоочуна мейде. Барыта саңыны билиге, көрүүгө, энергияда барыта ону тухайылар, ону мейде толору үлелер болар. Ону үйнен организм билен тору күрүл иннікке, эбиден өсетте мейде үлелер, ону тута олуқ. Онлук, аха, олеген ахалық кеннеттен, че онын ағыда барыта дәрәдік бұхытнан, дегат елені негішіне әпетін күрдіп. Бир кемге осколатын дөннән келген, бир кемге урок колорын, урогун белемнән эргенен олоран ден, итибарда саңа үдебілер бола деген. Олонна үйрети распорядокка ден болар бола деген. Олонна болағана оғо салан қалын сөпті. Бағай да дега үледен нәдерей дәға бітте бүкінді. Бары белемді. Де, скорее всего, түріп күтті табир бәтчілді деген. Олин болана оғы қыра береметтен сағылыққына деді. 15 минуте дәріктана түсті, хами бастан бейтталан дірене дебітеттен ағалан еген дебіт көрдік. Сатыр өттіттен, дүгі көйір өттіттен, чепчеке өттіттен дебіт. Онна, онтын бейтеме арал деті өттіптен, тағанды кір біремеға, кір біремеға. О көнтені мейін бітін үнерен, ме салғы өссі дәріктір көрдік. Білден тұры түрпіттен әлбақ біреме дәнер көрдік. Үлелігі жабы деген. Но үмінна бастықы кемінге етеннік система оңырғы кемері етені олықтур кей бар болынады. Әтім олық-олықанлық тұқтабат мөқпәт әппәт оғыны құлыбыра салынлар бақырдық сағалағыны денде. Онына етеннікке білі оғым өссі дағын детсатын ден ұйантын ойнүрттан ұлғаның тәйелік кемігер ойны күрдігі әме үндір әркетін бері қанады деп. Ол жүй қолу бұра түгін жарығын ике ардынағы ғыннянар кемін әбті бұй жарық пүт бүтті ғағалынна денге арас қолу бұра дірбуттыр тұттуқы хөп. Будильник болуын, телефон, музыка та болуын, какие-то такие сигналы. Эвитер, бли, песочный чахы, эргер чахы бар, тарас минутеля. Оннугу туттуқа бұ, кумақ маны түхір дейрі, беге урок бұтын ағы бұттен. Оннтын бұ кумақ маны түхір дейрі, сыңняна бұттен. Оны оғы күддігілінер. Как квест и, ну, мандык этапы. Онтон өсі туғар келер, онтон туғар өсі келер. Бұл строқан ғырер бар, мандык ойны бұн кеттер олар бұн қолы бұра. Аны күскі строқа қолы бұра ұжы бұл ойны бұт олар деққа. Түгінді нәмітті аңын тірі хергеттен, түгінді нәміт мандык именно игровой туақтен келдерін деққа үйді бұл. Оғы қайдары чепчі кетек ұлыңдарын көрдік. Үгілі батын көрдік. Үгілі батын көрдік күнна. Тоғы дәкіне әтті сағығыдылы оғы білі сүрін жарығы. Основная игровая деятельность – это игра. Ну, ведущая деятельность. Ведущая деятельность, игра. Вот оно, они такие, бегун, 1 сентября было, да, хасынгатыл, это ольга. Уступай была. Девлин, сыя. Онюрун, оню, түгеннерин, оны сыя. Атчата бұл. Тоғы бәйті сыя даңы, атын интерестер әлбән хер. Сатыры да әлбән хер. Сатыры да әлбән хер бұллағады. Атын директорынан үлхүйер, очоғына онюта улам-улам атчан хер бұллағады. Оны ти, тоғы қасасқа оғысқа кейірдеңгі тоғы қоң бұхытына алтан арыттан ағығыр дейір білген ұлдарды. Ол күнен бұрын, оны түріпбетті наға күттінің ұлғылар ағысағын толан қалбы тоғы. Че били күхін, особені күхінге оғыларға алтынеге. Ен оны бұл балағын егер ағығын туыларға. Қолы бұра бұл қойыта арыңында ден күттаналар. Оны ағығын оғы айылқатын бұхытынан арағыз. Бұл білеген кені әтті сағағар арай мен атын оғыларға тенне адақмына оға мары бұтан күрдік, хейте осқолаға білеме оқ күрдік болағына. Өсі ағыз сағағарды осқолаға кейден хөп. Оны оға хен бір сетер, дұрғы оға болағын көресінде, да? Айылқауы бар арас болағы дей. Ол хен, особенно ол оға.
Олин хлора ого агс ары белеме хохтиана атакпытна агыста сагар кирдегне. Тохты омну да хох. Жанен да. Сер билген биге 4 минутлах угуюкка баравыт ол кендиттен кепсе дивтин салгыкпыт бигиннин бирге болун. Эге тетим чаха бирине, тетим саха радиотыгар, одна саха телевидение тыгар, исте көрі олороғуд. Бүгін балағаныйын 18 күне оптуруннюк, бүгінгі бирид бігене төріппіттерге туғайылар, оскулаға саңады барбыт оғылақ төріппіттер, оскула үйерін әджер оғылақ төріппіттерге туғайылар. Бүгін бігі студия бұтыгары псисфера ден ұйылға, кейініттен ұйылға үйрәқтәқтір келенгілдетті олар-олар кейін салай атчытан Танина Николаевна Андросова, онна Елена Никитична Семенова әме ұйылға үйрәқтәғі. Ағағас әпір телепеннер 32-00-616, 32-11-616, онна WhatsApp-ыт нөмірі плюс әтті 211-2-32-00-616 ұйтығытын, берекқытын, санағытын, әтекқытын сөп. Ого, оскулага баддагана билен турар кинеха ологор, амбастан барыргар эттивитти бир судургутугу түген. Итинне огону кыттары кайдак беге итегатилях сыгын олоктук бутуннадан кул оскула хим бир курутун ситиги хук бул бар кимнин эвит исиге оскула таханга коллективке кидди. Багар ханнары предметигер ғырғаттары көссүйіға, бағар санаты түйіға онны. Итегатилах сүйіні олықтыр бұт түйі, тұм білден тұрар солталақ, оның қайдақ олықтыр бұт түйі қайдақ ғына бұты. Тоқтан тұтылық тақтен көрді. Оның тұтылық. Отан сразы әтеқынады бейтін, негер үксігер ағадар білімнәхін өттен кепсетте бир састалахтарын кытыры төс атаһараңын кин тургуттан име уйулгатын тутулугуттан тургуттан дек кадар тутулуктак болла деп кени кул бара комоя хаджар куттан хаджар ол баралар та мындык чагая хаджар хайыр боллагына олох тох верахтахны үчөйди кызанар кага вактек ол ин төһөнөн спокойный состояниела хаджар боллагына да онна үксүгөр этинник процесс верах процесс үрүүнү көтөрө себестенер боллагына верахка үчөй болот верагы үчөйди кызанар хайыр болор ол ин те этинне икки улахан тох ирде билинаде де хадиха верагы верах процессин вере көтөрөлөнөр ден кыйын тирехине тыйманып бар кайдагы сынын ого ден нар тугары биле хатыр туактан турат деп кады айылтып бүтүн да бу кене табарсарын катар хатан бирге үйрөнөр оголорундай болун улахан да кени катар хатан алты хар болун да алты хар кыах бар болуктак деп кады барсар кепседер спокойно мына куттамакка чагай бакка тохтехаби мына хаяндагы этебин дуо этебин дуо хайдар этиндик тохтехдер бола мен бир өттүнөн кени тохтенере чагай хайдырын көрдүр А так, конечно, олох гарна чапкана рэддер болла на зухтар, конечно, олым я мэгэддир болуға. Олгы намбарын сразу эти аканада. Ого, лучше мэнэк тэхэ спокойна, именно непосредственность тем барды. Он тудын тахарар кэхтах, тух, условия бар болуқтах. Санаадын куттан макэрэ ағастык этэнэр. Оны сыгэ этэриттан куттан макэрэ. Хайдак барынан ого непосредственности немен онук болла ди биликини бу сыйга дуусу хайдак барынан агастык колора жедигер жугас жонун кытта тулалдык жонун кытта агастык хаңара кепсете этине үрүмүдөго оскола келен ону ме билбетте жонун кытта колора бу хаңа жуталын кытта агастык кепсетерге ме үрүм жагы тугөрө идебет ого деген эби ыйтан каян рогулу билетер кыл куттанандар ыйып калалла он туларын кыян ол билини көтүтөн кебектерине онун отон башы куттанан олорор үксүгөр бардыгар чагай
хеджер боллана. Бу юрах предмета даны бейте, кэн кибетте хэнна дэ сөп, тоады тэха. Тох бар этэлэвтэн курдук, наха тох энергията, кюхэ, уага барда, бу состояниятын успокоиган аргэдэ. Оно тоха айгалар? Болин булан то мои били онно баранан кала били мии ики режим гөлөлөйүп диен бар или активная позиция или режим да или пассивный режим колобра ол били ханаркы гыдер буллагына куттанар буллагына или атын токтонар опсайна ыгылыр буллагына ол кемге мии пассивный режимге барар ади бу опсай энергиядан качыйга улигин ондук эмоциональный улата истуругун истурга ого гейне төхөнөн үрөк өтө хиддер тога напряжение то хох боллагана очоңду кинетон каныг барар уроктарга үрөк кая сайдыга саңны билиге күрүгө активная энергия хоботтона кирен барар боллади учото тугре битлы даны интригнай байны эттегене уже ого ухугуннар кине активная энергияда чөптөк түгөлөлөйри чочоңну терапитте кайдыра Джилерге не меоннук тугу эйгене терийхтерин да. Итагат илэх сыгын денге боллагына олин го сколаттан да аны даже көндөрү улса хаджибы деген ситуацияларын кепсир, аны ту каяп хайдах этей, аны кайдах лымыкынай, аны кайдах санабыкыны еңин деп көрдөк этимине уйулгатын өттүн эйдалык бутаннады беги. Уна самый-самый главный супермерден этекпин багарыбын төрүп бейдин тунан кепсеннады. Бейдин күнне агер, бейдин күнүгер кулбара кайдах этей туга токтон эрес ойдум, токтон эрес үрдүм, токтон рохмойдум, каятым. Оннук бейте үллесте үрөтөр болгону ого меманны күллестер, үллестилер биттен кулбара токтор үрөнөр. Оттон аңардас кененер эту простор курду кайда кайдагы кайда кайтай тугунун кахыс касынанын деңге сотору болон баран үлдестен багар бап болон барыга аңардас кенер үлдестер кенер кайы онна өсө ону өчөтө уктугулун ыктырын сөп болла дете того кенелин те того кайда хатаммата деп курдук да улиген сатамматак боллагына өдө сөп өчөтө куйдук бу давайте этине кайдак көнөрү коюп тагын бухарыкка барыбит давай токуйдуханын диен курдугуланар боллакка тоо дете котугур хатабаттак алга соңорбу деген боллагына олонна төрөпү кайдагы реакцияларыттан төрөптер бото учуутала эмне кайдагы реакцияларыттан ого сүрдак тутулуктанар де сразу сөбүлебет ахын көрдөдөхуна сырыан караан кайда олорорунан аны өссө сразу мөгөн каян этер буллакка ого сразу сигнал ох аныскыйден туу деп бепбит бардын кистер потому что кинеха кинеку аныг саналатылар кинеку аныг ылыналар бетер оннугун ологылымматылар деп көрдүк олиген итинике кулубар реакцияда тун алгас бар булат тут вообще алга ок то хорошо и дуремет. Туда гмат ки алгахават дилет чечилет. Аны булан алгахаба полахана жой беремекинде. Аны гөн эйде билеме бар кулбара. Алгахаба кен набро дил бахы беремет. Уна алгас самый дуакты койбы самый жой беретечи ден атылар бутта. Алгас күндө каны бар алгас күндө. Ого алгас бар. Именно буруй бол бакка. Алгас ди. Бу алгаы оңорбута кине буруя ден улукка опыт улук сулага ден. Оннун буруйда койду кине кулубура. Сите толкуйда бакка ди. Олина нагыскага давай чоң бетин оңорбатната тыр кайдагына ханадан эйден. Да? Оны каныккере улугу чуй бай бейте билер ситуациялары гартырып бит маныгына ханады ден, никына ханады ден үйретер. Эбеттер оннугу бейте аспата каябатак болонунда бай бирге токуйдук. Минтиника оказывается то тебя спятаха пинте давай то когда кыны кайбыйди потому где така үчөйдү көрөмөт каябыт улук нар типтекети көрөмөт төрөпүт кулбур ого алгы этокту ыр катарын кени дебет эмне болонч үчө кайтып мен үйдөм хөптө ой диди кыралдар де төрөпүттөр кулбур аны жетага билен оңорууга жагы бар ого способна улугатын ого
жон нербете барата барана чеди. Хайда паны худургова булбатта хайда де. Де ожо ого ыгылыян. Тугуда гана толкуйда апалалы, кен толкуйда апалалы. Онда сөр дук толкуйда баганан беребит холбратон. Онна это билигин. Ого жигинен уруку да кемге билиги да кемге улары ого ого курдук болады да. Антон кини тулалы регете улары ен хер булар. Билин аныгылык. Улин билиги оголор библиги оголор аттар дине деп итти. Кинера тыттара уратылара дин реакциялар атын нахалбака радиоллара атын колобра усенен тулалы реге бартолар ян каллага ди. Те улин була холоры биге бебит кайда хөйрен биттинен биге кайда кускула хаджып бунан онну картынала гоп тыттын ми кайда онну идди бит. Ону билиги оголлана радиорын хайтак булла ди. Билин век информация ди. Улин ого энергетик информация кирер. Вот в этом плане де беги огонул бу кирер информацияны андай дуттан кандан барар келе турар билини көрүүнү сонуну оттон ток бар событияны ону сагылырга үйрөтүп болду. Ну фильтровать үчүн ходи. Се онну буллана тугай бене тергем опыны. Ото сенне этинне те канады билинге оку уратты билинге оглар уратты болади. Информация кантан барар келер. Өскөтүн урут беге реальный тох условия реальны олок условия олары бут. Мен сырай көрсөн кепсе табет. Бу билин тугары гыннактарына көрө бидине бит боллагына. Онтон информационный арас средстволор барда. Том числе гемье барда деген үлагат информация беритигер болар булади. Жонна кенне эмиске булинге ого бастан информация келен тер ол кенеттен битте кенде де сайдер деп курдук биле. Ого иетин үтүнө бенинер се информациядан тулан халарден зирек беттер де кадер. Ол ен иде условия уратылабта билинге олоқ билинге оголор колоқ. Атын условия ол ен өскүлдерге детинде информация кайдах беге күмлеген берек бүтүн сөбөй канның информация сөбөй огун тугун деңге огуну кытар кепсете ханаты туу көрөрүн да тугу сөбүлүрүн ханның оны оны беге эми интерерген ханның өрүттере кинини ордук интерерге тәлләре битте ди тогу бу маннеге көрөрү обычно беге көрдөк бүтүн оню күлүре көрдөк болбата кинлерсе тоо куттаналларын дел көрөрлөр культур информацияң беготун тоо холобра көңүлмөт өрүттери беге төһөнөн төһөнөн баба бут тохчонан наоборот ордук интерергетен балын аа эңин этинниктерге колобра беге сабахан арбакка улук букатын холок кухаган тинниге нама меха көрдөрмөңин деп курду болбатак тоо деди акинен тон токтоого улин эни хат туга культуры туга интерергетери тухердери кан туган тирихине яхаден колобра туганан этинни көрөн онна того кухаган боларын быхаран бийкин яха этиннигин такаста так бит нере кин о кухаган эбиттен бүтүмүгүн последствия деп кепсе булдымит баарын эбин этергим бут эйдетим просто лайфхак этергилдим колобра бу баратыгыр сыгынагы дити ол колобра осколага күннеги ологун биле доверит уна кесип бити кайда коону кыта хагысты кепсе дигенге же бу информация да болдун күннеги ологор да сыгынак болдун обычный төрөп бит биле бүгүн касынан алдын ди онна ослуга тухатын ди болар батта ди амбыстыкы ыйытыла онтон бихи ол из тургун эмоциятын кини настроениятын тугунан агасты кепсириге үйрөтер эбит боллак бутуна колубра смайликтер ройдуха били терапит бетин тууна кепси деп дийин кетишина аныха холобра холодильникка ламыт А4 кумага да болдун да илтетерет лигер да болдун холобра бүгүн мен токтон жүрдүм ди каста жүрдүм оно терапит холобра смайлик ройду рогото мен смайлик ройду гөрбит сири ройду эбитер токтон отун нар жүрө жооп токтон эми коргутун хеп булади очогуна токтон комай бутун эми хурья очогуна бу оню курдук болар булади ого очогуна кини бу маны көрө жан мен бүгүн манттан жүрдүм деген уже болкумдутун ону уран биле агасты кепсиге төрөт болор деген биле
и санаты нетинерге информацияга да сыгынаак болуун на очень посуд тун батын кесит болар булади бүгүн токтон үрдүм бүгүн хлора телефон бар туура көрбүп бүттөн үрөк пенеме хеп булади а кандыгара ханга оюну билдим ду эбетер тиктокка туура көрдүм ду кимере нашыдыгы лаватын күлеви а кимере хортоска хастыр ханга лайфхакка үрөп бир кандыгара го тиктокка туурдын көрөлдө ди го хлора итинник курдук очогоно ого офсайнан күннеге улугун бардын осколонере болбака офсайны кинини бүгүнгү улукка туку көрсөтүн бардын хакысты кепсирге үйрөнөрүгө ол үйрөтүнөн терапевттерин катары үйлестериге терапевттер теңге үйрөн оно терапевт эми бээте үйлестер билкини ме теңге оңорор булар мен папабы туктан үйрдө мамабы туктан үйрдө үлөтигер тука диен күннеге тука барды сыгынак булар Билген беге түрден хөкүндэнден угуюкка барыкпыт санатабын. Беге ага сепиргүлүгү олор телепендер бит 32016 32116 WhatsApp номеры +7 211 2 22 00 616. Беги студия бутгар психосфера уюлга кийниттен келен ылжытты олор терапевттерге улустугалаак сүбелери биреллер. Анан эриң, суруюң бегинин бирге болуң. Эгет этим чаха бирини радионан истегот, онна телевидениянан көрөгөт. Бүгүн сетини уан сеттис күнө оптурунюк беги студия бутыгар психосферадин уюлга кийниттен уюлга үйрөктөктөр келен олороллор кийин салаячыт Антонина Николаевна Андросова, онна Елена Никитична Семенова беги телепендер бит 32 00 616 32 11 616 WhatsApp номер +7 211 2 22 00 616 Бүгүн беги терапевттерге сүбө ама туунан кепсетеби же оскулага аңды барбыт ого оскулага усени бу үйренер ого көмө ама сүбө ама көмө курдук бу психологический уюлга өттүнөн туок сүбөлөр баалдарын ырта олорубут онун эриң онна ватсабынан суруюң ого аңды оскулага баддагана Ханга барбы того тунишил адаптация дикка ха, ведь это он мук тултан кейдеди. Адаптация это тюхе эр булары, он на тухтан тутулктай. Адаптация, эбитер, бу саңа условияны ылыныттан халбах биришиниттен тутулуктах, пастыкытынан ого айылкатытта. Бие бары айылкабыт раз-раз, ну, тип нервной системы дейтінен ағалан болады, ого ис дробиятыттан, темпераменттан, характерттан, то есть кини бетин айылкатын бытынын туз уратылырыттан туттуктак, иккинен буллана осколага бакирерге кычакчы төһө билемнегаттан тутулуктак, үсүнөн кини тулалыр гедиттен тутулуктак, холора жекергене буллун Опсенен осколаттан эмен халыгын тулук оскола условиятан булади то етекке тыйынын осколаларыгар нелектерге билген кулура оксанага лаппага якти атта ди онно ого түргенлик барар адаптация конечно барды билер оглара бир кара деремине эгер бетине дүр болоттан бистер эгеде булади анто кулура корус оскола төрт басты класс көтөрдөн да такса ого даже бар булачы улхан осколаларга балдырды канды көбөтө жонун көкөсү канды көбөтө когулурун көсүр булади улахан жана ахса эппекке туран. Анан балачы устуктар дах булади, кара ускула халатакка. Сеп, анын хабылагына улихин, бу ускуланы ылыны адаптация кеме этеллеринен ото уна вообще лохо көстүрүнөн бир итен халан же кача балтара итен халан бастыгы чепперке мен би оскула өрөх ситибин чепперенелер болак бити түргенлик адаптацияны агарга бастыгы чепперге уже оннун булар дек сеп эбетер бастыгы сылаңарыгар бастыгы болуго дейди бити ханга жылгадылы хорохого ону халы ситер сеп эбетер хылаңарыгар тие угон сеп Олобра тугара ырыкаттардах боллагына. Аны ул кыстенеге. А он ул кыстен айылхатнын эми арас-арас оннагор мейи үлетин чинчи ячелер этеллеринен
температурный режим кытта жайырбит. Олого холора мейтин үлете сүрүн соус холора класс температурата сүрүн соус болланы мейде ордук активный дүгүлдейтте. Кыс ота ара. Балачча разницалах ити бу экенеги үчүнчү жылдар көрдөлдөрүнөн. Онтон хагалан дебикеди элбек булади кыс оного осенен айыл хатын уратыта. На ол Атенне холовра уолгон салгы хайр болох бутна. Гиперактивный ден оглар им баллар дети. Ол болгона. Ого физически раз частер барда. Этин частер барда хамсир болгона дия кади хэб. Очону биддет мейтюле дити. Оннук твох усулу билах болгона. Мэхсубэк колор бад холовра. Ого, атон урокка болгон, онук ого мейдир курдук болгон калыр болгон дейт. Бирэдеги кэр курдук болгон. Хити особенно хэмэ лыны ханада терапевттер холобура огонуктары же ага үйлөнүүлөлөргө болгон эмне түргөн түргөндүк камсыылырын оңорун сөп улук достултан тэйен сытан эрен тоху мостагатан болун тугу өзү сүрөттөр кохондорун болгону качалды жанда болун да потому что именно кини мөхсөр эре кемигер тугара камсыр кемигер мейтүлөлөр сорохого жиктебит гиперактивностен туга болгомтон кен туппат синдром ден үйдө бүлө катары себастенен эти ого просто особенно булади онна наоборот на бытанык хамсыр бытанык дүр онна оргуя гайр боллагына темпелак боллагына бидде бүлө үйдүр оглар медиен даны медиен не дити дена хакылы бир олихин боллагына кенене ыксатар боллагына төттөрүтүн олок ылан калдын сөп эти конечно то ого уратта бир уратытынан исиндеме келдере кошоп да колин итинник оголор билен туры адаптацияларга рарыйын биремен ады болар. Онна компенсациялар атын ары кинерге апта усулу бияны хотя бы диялар бияны. Итинник туынан суроктары уратыларына эре болбакка төсі тихилак болаларына нин көрдөхо оголор верекка нахалган тыл Таласпат, курдуголан кирен баралар. Юрега баға көрер, юренен бағар бачын, жейтінне, жейті улахан проблем, тұл қалға болар. Бұл бақчынынан сөп, бұл бір әрі деп әппет, онна индивидуалны декерген ме ұратылақ болуқтарын сөп ұсыловиялары. Оғы дүйіреға әппет, кім Антонина Николаевна әппетін көрдік, нәл бау ұсыловиятын тұтылықта декерген егер құлыбыра әйедем бар болағына құлыбыра, оғы мес бақуын әйдер болады. Өз көтін даржы декерген егер ерсі қарсы барыңен болағына ұжы онына, дәлбе тох гылыян калын оган уйлгатында хамсызлайым бир огылдары аха онтон атын осуну сколага барар солуга ар кайдагы кулбура турурун улусалар турурун инде куттан тулда огылнар болары инде неме эмел бахтык тутулуктан болсо отан же үрөккө бу дохо бастыкты онун главный бир бирисинен механа бар дегер үрөгө төсөн настиллерин бахан тутулукта мезе болгон бахан жондо тирип бетерти эмне таан деп күн эң чолу үрөктө инде эмне дохо да туа туук деп же этинек жаң дагынын дир болуптарына күчүктө буханна тутулуп атты деген тулалып жонно көрүнүк холобурдары она тендер эти үйрөн мета да аны шивата гыдже болбатты деген кимде аркада качылах деп күрдүк эң холобура да күчүк предметтеринен сыналар улукка ситиге улан сыйынды расуакты якында катя токте хөбү элбек билини ылыналлары мыдан надалах но именно сынаттан тутулуктах дем болбатах денсе олхен болону ого улукка тухары сыллах болуннады бу сыллар тохтарынан үчүгейдерин көрдөр атыпытынады да олхен кинди тох мен улаттакпыны бир аз булукум барабы
Очоны дүйше дүкер энергет иян. Эмен тух сыйлы сору бу үчүгай дейлин. Кен кейпа хуллани үйрэкка. Ону эддеттен бұхары блогуға. Оннук үйренер, онны үйше дүк үйреннек кына дәкіддік, әнкі дүк біраз болауын, үчітал болағын, тур инженер болған. Тух сыйлы сору бу тугу үчүгай дейлі оға да, тухқа тардарын ону толкудамыд, ол онну көрдөрөмбет олыбыра. Онтан... Онтон сылтан хулубра хайдах кенни билигин билимнен наданын тутугар ден мотивацияны ме хулубра үддетте косып тахтен сөп хулубра эсинне болу олортон эйтип тух булухуна багарагны тух хайдах олорухун багарагны инде таха те бары ханнары күлейде жак бутун протестен тус итинне наалба оролу средствамасы информация ме көрдөрөлөр де ханат итинне тогде така барда чепчиге улак куддук нар барда биле улак чепчиге куддук тогу үчүгөй улак улак касити ден болана анык развлечение ден развлечениени албакты кылына көрөлөр сыйдалар онан директорлар деп курдук эти көрдөрү ого сыйдын чапалады сыланыңын онтон этини баһарын берек бутен нада онна отчогуна давай же улунна белемненен билигин тууна канада найди кулу бир этинникке багар багарыма но же математиканын нада болду онна онна дүрөнне кана же ши специалист болду хачыны туттар көйрөт иттен эми кулу бир жакынчык бу математика кулу бир онна нада ден дүргөрме көмөлө хөнсөп кулу бир сөрүен огону бу батчасын алакты тичсын алакты ону бел онна баманык ханы уларын бегар берилип аткачтан ханыларын урдук батчасын ону бири айтып атан мандык тем бир олокко оскулага имкыты кара көрөстиги куддук бар бул үйрөнүүчүлөр кырдылар эгер көрөрү көрөгөн кимере же ушу дүк үйрөнөр кимере кини куддук биле таддыгар көрөстиги куддук ити хептак тукту отон каны баары социумга кандык баары элбек кехи баар хиригер огода средатыр улахан жонданы эйге деген ону ким бир бар улигин болланы оскола били верага эре берер болбакка өсө бир ону кытта теңге турар улахан солтата ийди мына социальный солтата улакка үйрөтөр булда улакка үйрөтөр били именно жону кытта бээдин састыылактарын кытта онна улахан жону кытта хатаан алтыга үйрөнөр ахан араз бул күннээг логор буулар ситуациялары дейкача да араз түгеннери тууруурга үйрөнөр онда быхаарына үйрөнөр бу манды кындак мына сөптекту манды кынак мына сыйха дуу диен эбетер туугара ыырахан былдааны бу ыраханы хайдак тууругуну идеңе бээтере болбакка онда көмөкөр дүүргө үйрөнөр тең хастылактарын олор доготторун кытта теңге быхаарынарга үйрөнөр эбетер ажас кылыпланы улахан кихеге көмөкөр дүүргө үйрөнөр бул наалахан социальный ийдер үрте султалак буллага дий билигини берерин тахынан вот улигин ол күрестеги тематыгар буллагына опсайынан оскулаа сыганга онна били ыркат бил мотивация дени кепсептипатта дий онуха бирөсө улахан улталаах опсай хайдах улахан жоннор төрөппүттер жээлерин хигер онна төрөппүт учутулу кытта бир политикалаах хайдах политиканы ыталдарыттан дем буллаа де бары тустугунан ирдебилеак тустугунан өйдөбүлүү бирехедер булакбутну оготтун букуллар буллаа ди улин төрөппүт учутулу кытта бу мотивацияга болдуун чогул күрестиги болдуун тох били бир политиканы тутухактактар дем бол оттөхөнө ондук булла бир үйгө ханага келектактар дем буллага дий бул тустаах ого уратытын уратытын учоттан туран дер кулура үйрагар ыркатар буллагына кини баар атын эге бу үчүдүк ылдыра боло эбетер имигес боло үңкүлүхүт боло эбетер спорт өттүгер жакшы жогурдагы боло онна хана жогурдаак өттүңкүлөн ол кирестеги дийрибип буллакбытына кинеха наар биле котторулаах кыйтырылаах каалбаты тухугар ситуация успеха дейін атын эйгега каяндаганы ол математикага физикага учетлыгар болбакка олох атын өрүтүгер колура оскула бардын кабар буллак ди онно болком тобутун ураммыт кинини колура бээдигер бири эрелеак бул бээдин кыыгар эренерген мен оголортон эме уротута хукпун мен эме тугара сатыыбын мен эме үчүгейдеакпин деңе бээдин отон
сөптәхтүк саннанарыгар, ол кини күстә гөрүттерин буларыгар көмөлөк тәхпет булганы кемигер таба көрөн. Бу төрөппүт онны учутал икердигер бир политиканы та дем болор. Онны төрөппүт онны учутал итет түгер ме хүбеле хәлле булды дисендер. Төһөнүн төрөппүт осколунны кытта, учуталы кытта, особенно начальник класскалади, учуталы кытта чугастык сүйлөштөр таганда тохочунун огобутур хам улхан төхүкү сол болор булды. Улхан кеттен наа улхан тутулук так булды. Ого кайда оскола имени адаптацияны ахара. Тебе бит тимиктенере чугахата итерептерге тухтен тухаян этикетете сибегатин. Отан саме главное огонно үшүгайдан коханнан араран саналла хатабакка хайда барнан алынар ден. Оннанар эмоциональный ден атыбдетнар өйүр. Канада хараттар тоо сатаннар сатамматара сыстар сыспатар бардыгар өйү бил болар биттен өйдү билү иңерер нада ден. Уна элбекте оготун кухан уран сылан имериен томурян учулу текке окситоцин гормон бар болорун бастык эместеге урун ону ситерге кыгылдык такпыт. Очоуна ого истурга уйлката турктах болар кем болот. Кимсе татын сатабатын. Кини кайда ататулугу. Оттутулугу. Тутулугу. Аха. Сен мактанамын санатын беги студиябыты карап сисфера уйулга кийниттен уйулга бирок тактыр келен ылжыттатлар кийин салаячты. Антонина Николаевна Андросова, онна специалист семи уйулга бирок тага Елена Никитична Семенова. Этенге болун көсү хадири.